Asei lou khwan hei Israel le US ruina Iran khou hei bomb charin dim kai the. Tiki thu aniu India khou thu kalan zaeng e, kalam thu aniu khou hei India khou neih pat rey tina kaniw thu neih pat kham tina khwang thumh tu gay khena e. Asei daw luan US le Israel kanei kariuna Iran khou bomb kaimei hei tabui zaeng cho, tabui si da nai tina cho twmei tuang number 1, 2, 3, 4 tu gay list nai. Mi lam hei mpeyna interesting sw e, ai ni khat nungc tei Iran le US kanei talk sw bammei tei zauc zauc bam tuang e, tiki thu theidu hakmei tuang makna video kasiam ti mak ne, tiki thu asei hei thay mak dakna Israel le US kanei kariuna Iranmei tuang hei missile kasiampui bam le nuclear weapon kasiampui bam samei thu nuclear tuang khou sw kalai bomb azuh bam nuh e. Heikumhmei kasiammei bam azuh khou hei bomb kai e. Heikumna, kumna Iranmei tuang Supreme Leader Armed Forces khou kapi sw ram bammei pu Khamenei ni thei the. Mi hei Trump ruina sa tuang e. Heikumna katouna akhat thei the, kana nganv thei the, kamahpui, kaluh ganvpui nganv hei thei the twna sa e. Kumna Iranmei tuang Defence Minister ni thei the. Kumna asei daw luan ri thu charin tuang ri the twmei ta nai the. Asei daw luan ti tei, asei daw ri tei kumna daina attack swmei hei. Heikumna Israel hei flight azuh hei cancel sw kan the. Heikumhpui zaeng khou ruina Iran ni flight azuh hei cancel tu sw the. Maansei azuh hei Iranmei tuang capital Tehran tu tei pak tat ngam kan the tu e. Kumna Iran ruina ni kaniw hei lungding rai tabui bui bam sini aniw hei khum khang pat dat puni de. Mi khum khang pat datpui kan khou thu charin diam sw puni e, icham chamna tuang ramh mak khe. Heikumna Iran ruina Israelmei tuang kabam hei 30 target tat sw the bomb kai khang. Kumna Donald Trump ruina warning ti e, nangniw tuang khou sw kalai azuh hei pat kai tho, kum e tu tei nangniw hei thei khang na di the hei the. Kumna Iran ruina missile azuh hei Israel ta attack sw pat dat the. Kumna Israel tuang student galik dei thei the. Iran ruina attack sw pat datpui kan khou hei, Iran ruina khum khang pat datpui kan khou hei, Dubai khou bammei tuang maansei azuh hei bomb pukhay bammei khwan chu e twna sa e. Qatar khou bammei maansei azuh bomb pukhaymei khwan azuh chu e twna sa e. Kalam thu Iran ruina attack swmei hei Saudi Arabia tuang capital tei ni attack sw the, Qatar tei ni attack sw the, Dubai tei ni attack sw the. Kalam thu mi bam khou tei US mei tuang sibai camp azuh naina. Kumna Indiamei ruina Qatar khou bammei Indiamei azuh tei advice tii kan e. Heikumhmei thiak sw de, kumhmei thiak sw de hei the. Tabui sw din chomei hei Iran ruina khum khang pat datpui kan khou hei Dubai khou tabui swna kakhwan sw bam dim cho hei the. Tiki thu asei tuang video thu tabui swna US le Israel kanei kariuna Iran khou bomb kai tuang cho twmei tei re, ataw ruina just introduction na tii bam rey tina re. Tabui sw tina kakhwan sw tuang cho twpui kan khou hei Iran ruina Israel le US kanei hei, kanei kariuna attack sw kaimei ta khum khang pat datpui kan khou thu Israel khou na bomb kai mak khe Iran hei. Bomb kaimei hei tabui bui twn cho twpui kan khou hei Dubai khou kai e, Qatar khou kai e, Bahrain khou kai e, kabam azuh khou. Kumna Middle East tuang country azuh khou hei bomb kai the Iran ruina. Tabui sw din cho twpui kan khou hei US ruina military base samei thu sibai camp swna bam bammei hei Dubai khou bam e, Qatar khou bam e, Bahrain khou bam e, heikumna kabam kathuicna mei tuang area pui bam kathuicna khou bam twmei thu Iran ruina bomb hei kap pat datpui kan khou, missile kap pat datpui kan khou hei Middle East samei tuang country khou hei luai tu te bomb ruina chai bam tuang di twna sa e. Bomb hei sampat sambut, sampat sambut kau thu panglengna katang kumna bam tuang the twna sa e Middle East tuang country azuh khou hei. Kumna Indiamei ruina Qatar khou hei advice tiimei kabak e thu Qatar khou ni US mei tuang sibai camp azuh nai kumhmei zaeng khou ruina Iran ruina Qatar khou tei ni target tei sw pat the, bomb azuh hei kap pat the samei thu missile. Kumna Iran ruina first khou hei attack sw pat lay pui kan khou hei kaniw ruina kum sa pou twpui kan khou mei thu nchumhna di e, pat puni di e, hei thu ramhna mak ge, pat puni di e, kazat kazat sw pat puni di e hei di da. Kumna kandih khou kazanc taliangmei tuang Gulf duipui daihmei Strait of Hormuz samei hei close sw the. Mi twn tei hi khatna sina thowkan da nuh mak khe, langguanmei khou daic liangmei bam akhat the. Kandih kun padeih khou hei 30% langguan langdang bammei hei khou twn tei ruina guang e tei thau dui phungc pat phungc gut bammei. Tiki thu asei daw luan hei kan khatna sina khou twn tei thowkan pat da nuh mak khe, thau dui phungc pat da nuh mak khe twna Iran ruina thing kan the. Kumna thau dui mei ni ataw thu charin nim kung kani di the. Strait of Hormuz lam ai video kasiamlou tang a the, thakumhmei zauc ni tui tei video link khou ta nai kani the. Kumna Israel le US ruina kadai swna target swmei thu tabui ta cho twpui kan khou hei Iranmei ruina nuclear kasiam bammei tuang industry daihmei, factory daihmei, hei na ramei missile hei kasiam bammei tuang factory daihmei, mi tuang missile factory hei angak tuang e twna sa e. Mi tuang missile hei US pou kap tang nuhmei tuang e twna angakmei tuang missile hei Iranmei nunc ruina kasiam thau e tei asei daw luan hei. Tiki thu tabui swna Israel le US kanei Iran ta bomb kai tuang cho twmei lam sa mak ge. Khwan o introduction katinna sw khou. Kumna Israel le US kanei hei Iran khou bomb kai pui ganv khou hei school azuh hei taw pi zat the. Heikumna Iran ruina samei thu alau hei ganv panguh hei thei tei. Baih baihmei kan thei de tiki thu ai ruina student tana sa tinna re. Heikumna asei dawluan hei Israel ruina 28 February khou Iran ta bomb kaimei tuang operation zanc tabui sa cho twpui ganv khou hei Roaring Lion hei the. Rana bammei tuang nungsa. Mi tuang zanc khou hei chapchana Iran ta attack sw tuang e. Heikumna akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei US ruina ni kaniw hei akhat hei operation zanc hei thuan e, tabui cho twpui ganv khou hei Operation Shield of Judah hei the, Operation Epic Fury twna ni kaw e. Kumna asei dawluan hei Iran ruina attack sw pat twpui ganv khou hei kabam tawmei hei UAE the, Dubai the, Iraq the, Qatar the, Kuwait the, Saudi Arabia the, Jordan the, Israel the. Si, mi tuang country hei zu khou dena Iran ruina siang patmei hei kalam thu mi country azuh khou hei mi tuang Middle East twna ni kaw e, mi bam khou hei US mei tuang, USA mei tuang sibai kem azuh nai tina si. Luai di de tamei khwan ruina, bomb khwan ruina Middle East khou hei missile hei samna chaina ruizianna sam kumna bam pui zat di the. Heikumna Iran khou ruina Israel kap tat nimei, Iran khou ruina Saudi Arabia kap tat nimei hei charin param du tuang de. Iran khou ruina Israel kap pat nimei hei country kathumh hei tatkan pui taina, Iraq the, Syria the, Jordan the. Hei guay country kathumh hei samkan pana kap pat tuang dina Israel kaniana de. Iran khou ruina Israel hei kilometer 1300, 400 du gay e saina si. Kumna khatun tu ruina target ta sw pat dim de Iran khou ruina. Heikumna Saudi Arabia kap tang kap pat nimei kilometer 1300 hian du gayna Iran khou ruina kap pat tuang de. Zauc tiu adi hei kaw tuang tha. Kumna ataw thu Israel le US kanei kariuna Iran ta bomb tabui swna kai tuang cho. Nuclear kasiampui bam industry, missile angakmei kasiampui bam industry, factory azuh ti hei swkhay kanmei. Main tuang problem tu ramh khat sina mak ge. Iran ruina nuclear hei kasiam pare, ramhmei tei missile hei kasiam pare, mei tuang zaengna de. Tiki thu kum bam sini list by list sa kai puni de. Iran hei tabui bui bam sini nuclear weapon kasiam pario hei di da US ruina kahawmei. Heikumna Israel rui ni hei tarap de. Iran ruina tabui nungc na sina nuclear weapon ni kasiam panuh mak ge hei tuang zaeng e da. Main tuang problem, center swmei tuang problem ta hei the. Tiki thu US hek tu ruina, Israel hek tu ruina kalam hei list by list breakdown swmei thu nai e. Kumna Israel ruina sa kan e, aniu asei daw ruan attack swmei thu preemptive attack de, sam ki thu Iran ruina nuclear weapon kummei missile hei gay gaymei kasiam pui ganv khou hei kaniw hei suai makna aniu kandih khou hei attack sw kani de. Hei mei zam ta thayna prevention is better than cure sa kumna kaniw hei suai makna tabui bui bam sini Israel ta thu attack sw kani de. Kalam thu Israel le Iran kanei tuang history gaymei theikumna sina azuh hei missile kamna namei azuh thei public tuang bam azuh sw kasina sw kan e. Kumna US ni khou tei kazauhna B-2 bomber azuh hei bomb kaina sw kan e. Mi tuang history azuh nai Israel le Iran hei nuna makmei tuang. Heikumna asei daw lan hei bomb kasiam, asei daw lan nuclear program azuh gay gaymei sinthau lana bomb hei nuclear weapon ni kasiam thau ta tuang. Kummei zaeng khou ruina mi ta prevent sw khang, prevention is better than cure. Simei patnamei tei hei ta thing rey khang ruina bomb kei rey tuang de. Kumna mi hei Israelmei tuang Prime Minister ruina mei kahak hei sa na. Kumna aniu theirou nimei ruina Israel khou hei doctrine akhatna ina, mi tuang doctrine tu tabui cho ta pi kan khou hei, the Begin Doctrine sa na. Mi tuang samei kabak ki thu Middle East mei tuang country khou hei aniu tuang enemy ruina anything mass destruction sw nimei nuclear tuang bam nuh e, missile tuang bam nuh e, heikumhmei kasiam thauna Israel ta threat tisw e, tu tei Israel khang danger sw puni kum e, tu tei Israel ruina attack sw rey kani de. Israel ruina mi tei siang khay rey puni twmei tuang doctrine nina si. Israelmei khang danger sw puni tu tei mi hei thow ta cho ta pi kan khou hei Israelmei tuang enemy hei the. Heikumna aniu thay e, Iran hei Israelmei enemy mei the. Heikumna Iran hei nuclear weapon, missile kazat kazat kasiam thau mei the. Heikumna supersonic tuang missile ni kasiam bam mei e twna sa e. The Begin Doctrine samei tuang lam hei aniu hei list sw kai pi kan khou hei sa than thiaklou puni e. First tu kai khou tabui swna asei daw ruan hei Israel le Iran kanei hei bomb kai tuang cho ta pi kan khou number one khou thu US le Iran kanei hei nuclear tuang lam khou negotiation swmei hei fail sw pi zaeng khou rui e. Nuclear talk hei Israel le Iran hei takei bammei hei kathumh lak tangmei the, seidawn ruan ruina. Israel le US nek tu ruina demand swmei tei, heikumhmei tak sw o twmei demand swmei tei Iran ruina nuh mak khe na se. No, tabui nungc ni sina nuh ngam mak ge. Hei the. US ruina, US le Israel kanei ruina ni demand sw gang tuang Iran ta. Iran ruina ni demand sw gang tuang. Mi tei US ruina Iranmei tuang demand ni nuh mak. Iranmei tuang demand US mei ni nuh mak. Hei the. Hei ta red lines twna kauna, heikumna 19 February khou tei hei talk sw the, talk swna US ruina warning tii the, deadline tii the, February 19 khou ti hei ai ni zaeng lu hei tiilou e, ni zaeng lu tiilouna mei khou nuh tho, hei khou sign sw tho, hei the, ni zaeng lu tang kiu. Kummei ki tei rih di the, nang sign sw ni rih cho, hei the. Kumna Geneva talk khou, Geneva khou hei kanei hei US le Iran hei talk sw dat the, hei tei ni fail sw dat the, khou hei sign sw ngam mak khe, US ruina ni nuh mak khe, Iran ruina ni nuh mak khe. Kumna mei tuang ni zaeng lu deadline tiiloumei tei Friday dula ni tei ni expire sw the, samei thu luai kan the. Heikumhmei zaeng khou ruina Israel le US kanei hei decision la the, aniu hei Iran ti hei nuclear weapon kasiam bammei, missile azuh kasiam bammei tei di the khou tu tei option mak khe, baihmei option ta luai ngam the, rih sw khang na di the, bomb kai khang na di the, nuclear tuang facility azuh ti hei dap khai khang na di the, hei the ta. Heikumna asei hei bomb kai tuang e. Number one khou hei US ruina demand swmei tabui cho twbi gan khou hei, Iran ruina ataw hei uranium enrichment sw bammei ti hei katumna thak tho, heikumna nangniw hei nuclear weapon kasiam khang hope nai bammei ti hei tabui nungc na sina ning de rei tho, hei ta laganv tho. Heikumna ataw hei uranium enrichment kansak swlou bammei tei, ramei tei, heikumhmei tuang stockpile hei guay ti hei Iran khou ruina US tu phungc pat tho, aniw hei laa kani the, hei di da. Mei the US ruina demand swmei hei permanently samei thu tabui nungc na sina never, never, Iran ruina uranium enrichment sw dat nuh mak khe. Samei thu nuclear weapon kasiam khang plan sw dat nuh mak khe, hei the. Uranium enrichment lam hei ai video kasiam tang the, mei hei 20 minutes dugai lai. Tiki tu icham chamna nuclear kasiammei ta twna ningtow tho. Mei tuang uranium enrichment swloumei azuh ti hei US tu phungc guang tho, hei di da aniw ra kani the. Hei ta tabui kaw bo, zero enrichment twna kaw na US nek tu ruina. Tiki tu Iran thu tabui sa bo twbi gan khou hei, aniw hei 0% hei uranium hei enrichment sw khang na thu nuh mak ge. Aniw tuang domestic samei thu aniw kage naimei khang, aniw kage nai naimei thu sinsw bam kani de. Kage naimei tuang sinsw khang, domestic tuang purpose khang sinsw khang thu uranium katin thu kasiam bam kani cho. Aniw hei reduce sw kani de, 1.5% dugai hei, ramei ta 3.67% dugai hei reduce sw bam kani de. Mi tuang uranium enrichment thu tabui khang cho twbi gan khou hei electricity generate sw khang kummei, kage naimei industry khou bam nuh e, factory khou bam nuh e, kage nai naimei khou sinsw nuh e na mi hei. Hei phau ta aniw hei sw bam kani de twna sa tuang. Tiki thu mei ta ni US hei nuh mak khe. US ruina samei thu tabui nungc na sina sw dat nuh mak khe, zero de. Uranium enrichment samei hei kasiam nuhmei. Uranium enrichment ruina nuclear bomb kasiam pat tuang e na. Uranium puat ruina si bomb kasiam patmei na. Mei tuang pu ruina nuclear kasiam patmei hei. Number two khou ruina tabui cho mei tuang talk fail swmei twbi gan khou hei, Nuclear Non-Proliferation Treaty hei Iran kan kazauh na. Mei tuang bangc khou hei tabui cho twbi gan khou hei, tabui bui bam sini mei tuang members khou kazaumei nunc thu nuclear weapon hei kasiam pat nuh mak ge, nuclear puat hei kasiam pat nuh mak ge hei the. Samei thu nuclear tuang khusw khalai kasiam pat nuh mak ge twmei ta nai tu. Mei tuang members kazauhmei guay khou hei thow ruina zaucsin puni cho twbi gan khou International Atomic Energy Agency ruina zaucsin puni na. Kage naimei tuang side khou hei, mei tuang members guay khou hei, nangniw hei nuclear kasiam bam ni, kasiam bam bam ni, nangniw hei tabui bui kasiam bam cho, uranium enrichment sw bam ni, nuclear program tabui na bam cho, kaniw ruina zaucsin dut puni si. Katuang tei inspector, katuang tei hei zaucsinmei nunc hei mei tuang members hei guang the. Mei tuang agency hei guang di twna si Iran khou hei. Iran khou guang pui ganv khou hei, tei kummei ganv khou 2025 khou hei bomb keylou kummei tuang Iranmei tuang industry bam nuh e, Iranmei tuang facility kauh kauh bi bam khou hei, aniw hutmei, aniw guangmei twbi ganv khou tiguang dat mu de twna si. No, guang nuh mak khe. Kummei zaeng khou ruina US le Israel kaniw ruina lwmmei thu, kandihmei guay lwmmei thu, kaniw hei uranium enrichment hei sw bam the. Samei kiu thu kaniw hei nuclear kasiam bam the twmei ta lwm dina. Kaniw ruina lwmmei thu kakam kakamna nuclear weapon hei kasiam bam the. Kalam thu kaniw tabui swna mi bam khou ta tihut mak tuang. Mi bam khou 2025 khou hei bomb keyloupui bam na. Mi bam khou hei factory dai daimei, industry hei nuclear kasiampui bam dai daimei nai twna sa na. Twn Non-Proliferation Treaty tuang members azuh hei guangna zaumei tiki tizau mu tuang. Tizau mumei kaba tu ramhna mak khe, nangniw hei kakam kakamna nuclear weapon hei kasiam bam the twmei ta laa dina si. Kummei zaeng khou ruina US rui Israel kanei ruina ning the, aniu hei next talk khou hei Vienna khou next talk sw datmei tei khwan bam nang khe, gaeng hak mak khe mi hei. Asei hei bomb kai kamei gay the hei di da. Uai palak khe, Vienna khou hei talk khat nai dat kan thu sw twmei na mi tuang talk hei Monday pui nai nai khang sw tuang, date 2 pui nai ni. Tiki thu asei daw luan tuang thei duak, thow duak sw bammei thiak thu nuh mak ge. Mi tuang talk thei ruina US ruina demand swmei tabui cho, US na ram mak ge, Israel ruina ni demand swmei tabui cho twpui ganv khou hei Iran ruina Hamas, Hezbollah, Houthi kaniw ta support sw bammei tei katumna thek o hei di da. Mi ti hei katumna 100% thek o. Tabui nungc na sina kaniw ta nangniw hei support sw nuh mak khe hei the. Tiki thu tabui sw tin cho, US le Israel hei Hamas, Hezbollah, Houthi ti hei katumna support tisw ni mak bammei hei Iran ruina. Kalam thu Israel hei lwmmei na Iran ruina mi tuang group kathumh, Hezbollah, Hamas, Houthi kaniw ta support sw e tw tei, kaniw support sw e tei kaniw hei tan bam ni the. Mi tuang group hei tan e tw tei Israelmei khang danger di the. Aniu thei Hamas ni Palestinemei de. Kumna Hezbollah le Houthis kaniw hei Israel le twna tabui nungc sina chana mak ge, kagaeng kathuicna kamna tan bam tuang de. Kagaeng kathuicna conflict nai nai e. Heikumna aniu thei 2023 khou hei Hamas ruina Israel tei attack sw kamei tei heikum khou ruina ataw phou rih sw bammei tei aniu thei e. Heikumna Hamas khang, Hezbollah khang, Houthi khang hei Iran ruina drone gay gaymei, missile gay gaymei, kusu kulai gay gaymei ti e hei de. Kumna Iran hei tan bam pui san hei mi tuang group nunc guay hei tan bam kani di the. Mi group tan ni tw tei Israel khang thu mpeyna danger di the. Kumna US tuang military bases samei thu army camp azuh Middle East khou naimei khang ta ni danger di the. Iran hei Western ruina influence bammei tei khat sina la ni mak ge. Western, USA ruina tamei tei West nek twmei tuang country azuh hei Middle East khou hei involve sw bammei tei khat sina la ni mak ge na si. Hei the, kaniw ti hei si hak hakna kaw rou na Iran ruina US ta, US ta ra mak ge, Westmei tuang country nunc ti hei. Heikumhmei zaeng khou ruina Iran ruina Hezbollah, Houthi, Hamas hei guay tuang group kathumh hei sinsw ngana samei thu kusu kulai azuh hei tirou ngana mi nunc ti hei sw katuak khang, samei thu US ta sw katuak khang, US ta ra mak ge, Westmei tuang country azuh ti hei sw katuak khang, mi tuang Middle East khou bam bammei tuang US mansei, USmei army camp azuh ti hei sw ping khang tirou khang Iran ruina kaniw group ta sinsw e hei the. Hei di da, mi tuang talk khou hei Iran ta US ruina demand swmei hei katumna mi tuang group nunc guay tei support sw nuh mak khe. Khou hei Iran ruina ni nuh ni mak da san di se. Kumna akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei ballistic missile program hei Iranmei nunc hei mpeyna sinthauna sw si hak bammei tei, mi tuang program ruina missile kasiam patpui ganv khou thu US phou kap ta ngam puni twna sa e. Khramsha 4 hypersonic missile samei ni. Hei tei ni kasiam do tiki thu limit nai nina de twmei ta re. Kumna number 4 khou tabui sw tina cho, mi talk hei nuna mak bammei hei, mi tuang US le Iran kanei talk khou hei chana mak bammei hei twpui ganv khou hei US ruina sa e, anei hei, anei tuang talk hei nuna lou kani tw tei mi hei tam mak khe, forever di the, never return di the hei the, samei thu permanent di the, tam mak khe hei di da. Khou hei Iran ruina kahaw mak de san di se. Mei tuang thiak thu nuh mak ge, aniu hei thundauh dei thau bam nuh e, aniu thundauh hei tabui bui sw ni bam nuh e, heikumhmei ganv khou sw dat nuh mak bam e tw tei akumh khang. Hei di da, US tuang demand ni tan ni tan tuang. Heikumna Geneva khou bammei tuang meeting hei sign swlou mak khe. Khat sina sign swna kai ngam mak khe. Next khou hei Monday, March 2 khou bam dat puni tarou tuang. Kumna US ruina Iran ta deadline tirou na March 1 khou ruina 6 phaumei lungc khou hei sign sw guang tho, proposal hei ti guang tho. Kumhmei tw tei aniu hei sinsw thau puni the, aniu hei chap chana taanv taanv puni the, action sw puni the hei the. Action pat puni the hei the. Tiki thu US le Israel kanei hei khwan ngam mak khe. Deadline ta, deadline tu March 1 dina, March 1 khou ruina 6 phau dina. Tabui sw khwan ngam mak tuang cho twpui ganv khou hei US le Iran ruina, US le Israel ruina lwmmei thu tabui cho twpui ganv khou hei Iran hei mi tuang deadline hei sinsw ngana kaniw hei uranium enrichment hei complete sw khang. Uranium enrichment hei mi tuang deadline tei sinswna delay tisw ngana mi tuang uranium enrichment hei complete tisw khang hei di da. Heikumna kum bam khwang the twmei tuang lwm tuang kumna zaeng khou ruina tabui bui sini hei tu khwan na ngam mak khe. Nuclear kum bam da thang khe, kage mak khe. Nuclear tuang factory, nuclear kasiammei tuang industry, sites, facilities dai daimei tei keikhai khou twna kai tuang e da. Rolling Lion, Rolling Lion samei tuang operation le Epic Fury samei tuang operation kanei hei thualouna. Kalam thu mei tuang threat mei hei mpeyna threat di the India khang. Tiki thu mei tuang, kalam thu mei tuang nuclear kasiam bammei, missile dai daimei kasiam bammei hei Israel khang, US khang, Middle East khang hei danger di the tabui zaeng khou ruina hei ta sw tuaimei nuh mak khe. Talk hei siang sa tei tei Monday pun hei, Vienna khou bam dat khang tu sw tuang e na. Mei hei bam dat khang talk azuh bam kan the, three times guay bam kan the. Kumna, Monday khou bam namei four times. Kumna second ruina tabui cho tabui gan khou hei, mei hei Israel hek tu rui e, tabui cho tabui gan khou hei preemptive defense de hei the. Israel ruina Iranmei nunc hei missile dai daimei azuh kasiam bam the twmei thay the, heikumna nuclear weapon hei azuh kasiam bammei twmei thay the, heikumna Israel le Iran thu rih kakaeng thuina sw bam tuang the, heikumna hei na ram mak ge. Ti bam tuang the, kumna zaeng khou ruina Iran hei tan thau kan e tu tei, mei tuang missile dai daimei kasiam thau kan e tu tei, heikumna nuclear weapon hei dai daimei kasiam thau kan e tu tei, Israelmei khang thu danger di the tabui zaeng khou ruina Israel ruina bomb hei kairey tuang the. Prevention is better than cure samei kum. Kumna Israel khou aniu thay nimei hei, Israel khou hei theory akhat nai, the Begin Doctrine samei. Mi tuang theory ruina tabui sa cho tabui gan khou hei, any Middle East mei tuang country nunc khou hei Israelmei khang hei threat sw kan e tu tei, Israelmei khang danger sw e tu tei, Israelmei ta sw puni the twmei thay rey e tu tei, Israelmei na, Israelmei ruina pathuang kai rey nuh e hei de. Mi tuang Begin Doctrine samei hei Israel khou hei, mi tuang doctrine hei 1981 khou ruina sw bam tuang thina. Heikumna akhat ruina tabui cho tabui gan khou, mi tuang doctrine bangc khou hei tabui cho tabui gan khou hei, mi tuang Middle East tuang country khou hei mass destruction swmei tuang weapon ni, nuclear bam nuh e, nuclear weapon khou bam nuh e, missile hei dai daimei hei kasiam thau e tu tei, kadai swna Israelmei tuang enemy tuang country sa pary de. Iran hei Israelmei tuang enemy tuang country de, kumna zaeng khou ruina any Israelmei tuang enemy tuang country Middle East khou hei, tam kasu kalai gay gaymei kasiam thau e tu tei, mass destruction sw nuhmei nuclear weapon kummei kasiam thau e tu tei Israel ruina pathuang kai rey nuh e. Prevention is better than cure hei di da. Heikumna mei hei sinsw na tabui sw cho tabui gan khou hei, 1981 khou Operation Opera Iraq ti hei bomb hei kairou the. Heikumna 2007 khou ni Operation Outside the Box Syria khou hei, Al Kibar samei tuang nuclear facility tei pathuang kai the. Heikumna 2026 khou asei aniu thay the, Iran khou US rui kanei kariuna bomb kai kamei ta. Kalam thu Geneva talk hei, Geneva talks khou hei fail sw pi zaeng khou ruina, kumna zaeng khou ruina asei dawlan swmei hei preemptive defense de hei the, Iran tei kairoumei hei. Kumna kalam khat tu ruina, asei dawlan bomb kaimei tabui gan khou hei, Iran khou hei theikum December khou ruina protest daimei ta kai bam khwan ni tei. Heikumna protest ta kai bammei zaeng khou ruina, mansei hei ching chanei, mansei ching chanei guay thei the twmei nai the. Iranmei tuang government ruina protest khou tei swluai the twmei nai the. Khou tiki thu Donald Trump rui samei thu hei na ram mak ge theimei 32,000 guay thei the hei the. Hei ta support swmei thei ruina sw tuang e twna sa e. Tiki thu mei hei, mei tuang problem rana rui thun ram mak ge, mei dei kan haplou e pary da. Kumna US ruina sa e, nangniw ta support swmei sa ruina aniu hei attack sw puni the twmei ta phau sa ri tu e. Tabui swna support sw tuang cho tabui gan khou hei, number one khou thu US ruina ataw taw nai bammei tuang Iranmei tuang government ti hei tithek nina. Heikumna zaeng khou ruina mei tuang protest ni, mei tuang taw taw nai bammei tuang Iran tuang government tei thek o twmei tuang protest di na si. Heikum twmei thu katuang ta chance la kana US ruina protest ta support sw tuang, support swmei thei ruina bomb kai chu tuang e da. Mei tuang government hei sin mak ge tu tei US ni chance nai tuang Israel kanei hei. Kumna kalam hei padeihmei khou tabui swna asei dawlan US rui Iran kanei bomb kai tuang cho, US rui Israel kanei kariuna Iran khou bomb kai tuang cho tabui gan khou hei, Axis of Resistance twna kaw e, proxy groups, regional proxy group twna kaw e. Thow tu cho tabui gan khou hei ai thara tu e, talks khou kazauhmei tuang provision khou ni sa kan de, US tuang demand tei ni sa kan de, tabui cho tabui gan khou Hamas le Hezbollah le Houthi kaniw ti hei Iran ruina support sw bam tuang. Kumna kaniw ti, kaniw khang hei bomb gay gaymei, drone gay gaymei, kuchu kulai gay gaymei ti bam tuang. Mei nunc tuang pi hei Iran tei hei di da. Hamas, Hezbollah, Houthi kaniw tuang pi hei thow cho tabui gan khou Iran e hei di da. Hezbollah tan thau e tu tei Israel khang danger. Hamas tan thau e tu tei Israel khang danger. Kalam thu Hamas le Palestine kanei, Hamas ta bammei Palestinemei nunc ni na si. Ataw taw rih sw ta di bammei ni Israel le Palestine di na si. Kummei tu tei Hamas group hei Palestinemei nunc ni na. Israel hei, Iran hei tan thau e tu tei Hamas tan thau puni. Iran tan thau e tu tei Houthi tan thau puni, Hezbollah tan thau puni. Mi tuang group guay Israelmei khang ni danger sw na. Kalam thu tabui cho tabui gan khou hei Iran ruina kareng liangmei tabui cho tabui gan khou hei US ta ruina. Kumna Western hei tu ruina influence sw gangmei guay hei Iran hei zauczihna laa ni mak ge na kaniw ta zan siak siakna kaw rau e katwn hei sa gay mak khe, pan gay mak khe. Heikumna Iran ruina mi tuang group nunc ta sinswna US ti hei sw katuakmei rammei tei tikhammei ti guang e, US ti hei sw katuak sw katinmei ti guang e. Thow ruina kapi swna, Iran ruina kapi swna kaniw khang sw kalai gaymei ti rau, rammei ta idea kazak ta ti rau, kaniw tei katiu rau, kumna US ta thau ganv khang rana sw e. Hei di da. Kummei zaeng khou ruina Iran tabui bui bam sina tan nuh mak ge, Iran tabui bui bam sina nuclear weapon nai nuh mak ge, Iran tabui bui bam sina khou sw kalai gay gaymei nai nuh mak ge, kaniw hei tan thau e tu tei mi tuang group ni tan thau puni. Hei de kummei zaeng khou ruina asei dawlan hei nai bammei tuang facility azuh tei siangkhay kei tuang e na. Kabammei phay khat du hei target sw e twna sa e. Kumna khat rui da tabui chata pi gan khou hei nuclear weapon ni kasiam thaymei scientist azuh hei heimei nai tei Iran khou hei mei ta ni tabui nungc na sina tiipat mak khang swluai khang twna target sw pi zat the. Kaguayna zauc pi gan khou hei kadai swna centre swmei tuang lam thu Iran hei nuclear weapon kasiam e, kasiam riu twpui zaeng di da. Tok kazuh ta kei bammei ni mei zaeng khang rui di. Geneva khou bam, Vienna khou bam dat pun de tu, kumna asan san tu bam kummei talks azuh ta di mei zaeng na khou rui di. Tiki thu mei hei Geneva khou fail sw tuang, Geneva khou concluding sw ngam mak tuang, kaniw hei delay swna March date 2 khou pat dat khou twna sw tuang. Kumna US President Donald Trump hei mpeyna nungai mak katuang ni mei nai ta. Kai the, mei tuang pari hei luai mak ge, ataw hei charyn diammei sw bam pi zaeng khou ruina kaguayna update hei ataw hei tii ngam mak khe. Kaguayna luai pi gan khou hei update sw ku lou dat puni e, information guang tang makmei nai, guang tangmei nai, information azuh hei guang puni di e, ataw ataw phou ai video kasiam bam khou phou hei information guang bam di e. Full detail tu next khou hei update swlou dat puni de. Ai sagaloumei azuh, sagaloumei azuh hei nai di, kalam thu mi hei luai mak ge na se. Video edit sw bam khou nganvna information gay hak hakmei guang dina. Meic guayna ta thangc ku the, rammei khang tei.